Pamiarsa, makudang-kudang pangupaya nerus kamargiang antuk nincapang pangweruhan tur pikedeh ngwacén krama majeng teks tradisi Bali minakadi lontar. Silih tunggilnyane malarapan pawigunan media digital. Tios efisien, virtualisasi taler becik kalimbakang, napi malih ring tengahing pandemi. Tetamian lontar-lontar wiadin teks tradisi Bali sayan dangan karuruh olih krama. Malarapan ngawigunayang media digital, rauh mangkin wentuk fisikipun sampun kawah dados media virtual. Pamargin puniki kalaksanayang antuk nglimbakang selah krama sane ugi mlajahin teks tradisi, utamanipun para yowana, sajeroning nangiang budaya literasi sane madaging pangweruhan leluhur. Asapunika taler virtualisasi kabuatang antuk nglestariang teks tradisi saking wesanan kaon. Teks-teks secara masif itu agar anak muda kita tahu bahwa kita di Bali mewarisi banyak pengetahuan yang selama ini tidak mereka dapatkan, tidak mereka dapatkan dalam pengertian publik gitu, luas gitu ya. Sementara dunia yang mereka akrabi adalah dunia virtual, dunia digital gitu, tidak memuat apa yang kita warisi di Bali. Nah, oleh karena demikian, maka dunia digital juga harus diarahkan ke situ untuk memantik, artinya teks-teks tradisi itu supaya divirtualisasikan, agar mereka nanti bisa menangkap, membaca teks-teks itu lewat dunia yang mereka akrabi. Tios punika virtualisasi taler kajantenang pinaka pamargin becik ring tengahing pandemi. Malarapan virtualisasi, krama nenten malih rauh ka perpustakaan utawi genah panyimpanan naskah-naskah lontar. Janten pamargin puniki sida nees krama malelungan pinaka utsaha nees panglalah COVID-19, tios nelebang becik protokol kesehatan. Juliana, Bali TV.